Mae prynawn da, braf iawn cael eich cwmni chi. A nos i, mae pawb yn eistedd ar y dde neu ar y chwith. A dim llawer yn y canol. Da iawn chi sy'n eistedd yn y canol. Yn gymryd y lle yna. Mae'n hyfryd cael cyfle i addoli gyda'n gilydd ac i ddod o flaen ein dew ni. A i addoli Emyr sy'n yn arwen ni, fel chi'n gweld. A ni'n cofio am y meirion yn arwen oedd faon heddi yn Nghaersalem yn Llaneirwg. Ni'n cofio amdano fe hefyd. Ni'n cofio am criw sydd ddim gyda ni yn yr Eisteddfod. Mae Lois a Gwydyn y Catrin wrthi gyda'r tîm Eisteddfod yn Wrecsam. Eraill yno hefyd, ni'n cofio am y gwaith yna yn ystod yr wythnos. Ar ôl yr oedfa, mae'n y baned, felly pidwch brysio bant. Cyfle i fwynhau cwmni'n gilydd ymhellach. Nos Fawrth, nes i goeddi bore yma bod yna gwrdd gweddi, ond cael sgwrs na, ddim yn siŵr faint o bobl fydd gwmpas, felly gen i sgwrs ar ôl yr oedfa i weld os fydd yna gwrdd gweddi yma Nos Fawrth. Mae cais hefyd, chi'n gwybod, cofio, felly wedi gweld bod yna rotas bwyd wedi gosod ar gyfer pobl gwahanol sy'n yn angen yn ystod yr wythnosau nesaf yma o fewn yr eglwys. Mae'n ambell i folch, felly os chi'n cael cyfle, a os chi ar gael i baratoi bwyd, yna cofiwch edrych ar y rota a rhoi'ch enw lawr ar gyfer hynny. Sul nesaf, os dyw e'n mynd, bydd Emyr yn arwen i bore a prynhawn hefyd. Gadewch ni ddechrau yr oedfa'n iawn a throi at Dduw mewn gweddi. Adlwydd Dduw, ni'n diolch i ti am y cyfle eto nawr i ddod o'r flaen di, addoli di, gyda'n gilydd. Ni'n diolch i ti am yr hyn i di derbyn oddi wrtho ti'n barod heddi, dy heilioni di tuag ato ni. Ni'n ymwybodol bod pob peth ni'n derbyn. Bod e dim ond achos bod ti yn caniatáu hynny. Ac felly ni'n diolch i ti am dras cyffredinol di tuag ato ni heddi, a ni wedi profi a mwynhau yn barod. Arglwydd nawr, ni'n dod eto i wrando ar hyn sydd gyda ti i ddweud. Ni'n gweddio'n arbennig am dyfendith di ar hyn. Arglwydd, ni'n meddwl am yr hyn glywon ni bore yma, bod ti'n ddew sydd ar wahân i ni, sydd yn bir, mor wahanol i ni, gallwn ni ddychmygu. Eto ni'n diolch i ti bod ti'n gwahodd ni ddod, bod ti'n paratoi ni ddod, ac i rhoi mynedfa i ni ddod, ger dy fron di addoli di. Ac ni'n dod felly, nid yn unrhyw heiddiant yn hunain, ond yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist, ac yn gweddio i ti amlygu dy hun yn ein plith ni. Arglwydd ni'n gweddio yn dros y Caersalem yn Llaneirwg wrth i meirion arwen heno. Ni'n gweddio am hynny ar hyd a lled yn gwlad ni wrth i bobl gasglu i addoli di. Bydde dy bobl di heno yn cael blas o bethau nifol, o dy bethau di wrth addoli. Arglwydd ni'n gofyn arbennig ti gofio am y tîm Eisteddfod wrth i nhw drylio amser gyda'i gilydd ac yn galw ar denw di. Ni'n gweddio i ti nerthu nhw a'i paratoi nhw heddi ar gyfer y gwaith sydd ei blaenau nhw wrth nos hon. Ac yn gweddio bydde ti wedi paratoi pobl yn barod iddyn nhw, barod i dderbyn dair di yn llawen ac i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Arglwydd ni'n gweddio bydde'r un agwedd yn wir amdano ni, a bydde ni'n derbyn dair di yn llawen heno, a bydde hynny clod y mawl i'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Ond ni barhau i addoli trwy ganu efo'n gilydd. Ni'n mynd i ganu rhif 5 yng ngrym mawl 2. Ai gwir y gair fod elw i mi yn aberth Crist a'i werthfawr loes.
Mae werth nodi yn y bennill gyntaf yma. Mae Charles Wesley'n cymryd chydig bach o artistic licence neu theological licence, yr llinell ola yna. Wel, ei gariad tra ryfeddol yw fy Nuw yn marw i mi gael byw. Wel, wrth gwrs, dydy Duw ddim yn gallu marw. Yn ei hanfod, dyw e ddim yn gallu marw, ond y pwynt wrth gwrs yw mae Crist, y Duw ddyn, yn marw, a marw yn ei ddyndod, ond yr aberth gwerthfawr yna yn cael ei roi. Ond yna, gael jyst tynnu'ch sylwch i bennill 4. Yr pennill yma mynd i fod yn help i ni efo'n testun heno. Bu fy ysbryd caeth dan orthrwm hir gan bechod cryf yn nos y byd. Dyna oedd ein sefyllfa ni. Oth lygad daeth fflam fywiol glir. Deffroes am cell yn olau i gyd. Hialau yn rhydd, hynny yw mae'r cyffion, yr pethau oedd yn clymu ni yn syrthio i ffwrdd a chalon lan. Mi godau sto a ddilyn ymlaen. Ac ymlaen. Nawn ni sefyll i ganu dyn gilydd.
Wel, os nagwch chi gyda ni bore yma gai esbonio beth i ni'n neud ar y foment dros y 2 wythnos nesaf yma i fi wedi cymryd fel rhyw fath o thema sancteiddrwydd. Falle'r adnod sy'n cefn i hyn i gyd yw'r geiriau hynny, byddwch sanctaidd oherwydd yr wyf fi yr arglwydd eich Duw yn sanctaidd. Dyna sy'n clymu'r cwbl at ei gilydd. A felly, dros y 2 wythnos yn y boreau, bydd ein ffocws ni ar sancteiddrwydd Duw, ac yna gyda'r hwyr ar ein sancteiddhad ni. Felly, bore yma, dechreuon ni yn meddwl am Dduw sanctaidd. Duw sydd just yn, os allai dynyddio'r gair Saesneg, yn awesome yn ei sancteiddrwydd. A mewn ffordd oedd y cwestiwn yn codi hyd yn oed fyna, sut nawr gall bobl fel ni gael perthynas gyda'r Duw yna? A'r ateb wrth gwrs, a nathon ni ddechrau cyffwrdd arno fe bore yma, yw hyn, mae'n rhaid i ni gael ein sancteiddio. Byddwch sanctaidd oherwydd rwyf fi yr arglwydd eich Duw yn sanctaidd. Na'r ateb yn dyfe, os yw Duw yn sanctaidd, yr unig ffordd i ni yn gallu bod yn bobl iddo fe yw os ydyn ni hefyd yn sanctaidd. A felly ni'n mynd i feddwl heno, neu dechrau meddwl am ein sancteiddhad ni. Ac i wneud hynny, fi am droi at Rhufeiniaid pennod 6. Rhufeiniaid pennod 6. Fi'n mynd i ddarllen y bennod gyfan. Mewn ffordd, byddwn ni'n canolbwyntio ar yr hanner gyntaf, felly adnodau 1 i 14 falle yn arbennig. Ond mae werth darllen y bennod ar ei hyd, a mae yna ambell adnod just tua'r diwedd sydd yn help a sydd yn arwydd o cael hefyd. Felly, Rhufeiniaid, llythyr Paul at y Rhufeiniaid, pennod 6. A dechrau yn yr adnod gyntaf. Dyma air Duw. Beth yntai sydd i'w ddweud? A ydym i barhau mewn pechod mwyn i ras amlhau. Ddim ar unrhyw gyfrif. Pobl ydym a fi farw i bechod. Sut y gallwn ni mwyach fyw ynddo? A ydych heb ddeall fod pawb ohonom a fedyddiwyd i Grist Iesu wedi ein bedyddio i'w farwolaeth. Trwy'r bedydd hwn i farwolaeth, fe'n claddwyd gydag ef. Fel, megis y cyfodwyd Crist oddi wrth y meirw mewn amlygiad o ogoniant y tad, y byddai i ninnau gael byw ar wastad bywyd newydd. Oherwydd, os deithom ni yn un ag ef trwy farwolaeth ar lun ei farwolaeth ef, fe'n ceir hefyd yn un ag ef trwy atgyfodiad ar lun ei atgyfodiad ef. Fe wyddom fod yr hen ddynoliaeth oedd ynom wedi ei chroeshoelio gydag ef, mwyn dirymmu'r corff pechadurus, ac i'n cadw rhag bod mwyach yn geithio ni bechod. Oherwydd mae'r sawl sydd wedi marw wedi ei ryddhau oddi wrth bechod. Ac os buom ni farw gyda Christ, yr ydym yn credu y cawn fyw gydag ef hefyd. A ninnau'n gwybod
na fydd Crist, sydd wedi ei gyfodi oddi wrth y meirw, yn marw mwyach. Collodd marwolaeth ei arglwyddiaeth arno ef. Yn gymaint ag iddo farw, I bechod y bu farw unwaith am byth. Yn gymaint a'i fod yn fyw, I ddiw y mae'n byw. Felly, yr ydych chwythau i'ch cyfrif eich hunain fel rhai sy'n farw I bechod, ond sy'n fyw I ddiw yng Nghrist Iesu. Felly nid yw pechod I deyrnasu yn eich corff marwol, a'ch gorfodi I fyddhau i'w chwantau. Peidiwch ag ildio eich cyneddfau corfforol I bechod, i'w defnyddio I amcanion drwg. Yn hytrach ildiwch eich hunain I ddiw, yn rhai byw o blith y meirw, ac ildiwch eich cyneddfau iddo i'w defnyddio I amcanion da. Ni chaiff pechod arglwyddiaethu arnoch, oherwydd nid ydych mwyach dan deyrnasiad cyfraith, ond dan deyrnasiad gras. Ond beth sy'n dilyn, a ydym I ymroi I bechu am nad ydym dan deyrnasiad cyfraith, ond dan deyrnasiad gras? Ddim ar unrhyw gyfrif. Ond nid ydych yn gwybod, os ydych yn eich ildio eich hunain ag I fuddod ceithwas I rywun, mae ceithion ydych i'r sawl sy'n cael eich I fuddod. Pryd bynnag a ydych yn geithion I bechod a marwolaeth yn dilyn, neu yn geithion I fuddod a chyfiawnder yn dilyn. Ond, diolch I ddiw, rydych chwi a fi yn geithion I bechod, yn awr wedi rhoi fuddod calon i'r patrwm hwnnw o athrawiaeth y traddodwyd chwi iddo. Cawsoch eich rhyddhau oddi wrth bechod ac eithoch yn geithion I gyfiawnder. Rwyf yn arfer ymadroddion cyfarwydd o achos eich cyfyngiadau dynol chwi. Fel yr ildiasoch eich cyneddfau corfforol gynt I fod yn geithion I aflendid ac anghyfraith a phenrhyddid yn dilyn, felly ildiwch hwy nawr I fod yn geithion I gyfiawnder a bywyd sanctaidd yn dilyn. Pan oeddech yn gaeth I bechod, roeddech yn rhydd oddi wrth gyfiawnder. Ond beth oedd ffrwyth y cyfnod hwnnw? Ond nid pethau sy'n codi cywilydd arnoch yn awr? Oherwydd diwedd y pethau hyn yw marwolaeth. Ond yn awr, yr ydych wedi eich ryddhau oddi wrth bechod, a geithion I ddiw. Ac mae ffrwyth hyn yn eich meddiant, sef bywyd sanctaidd. A'r diwedd fydd bywyd tragwyddol. Mae pechod yn talu cyflog, sef marwolaeth. Ond rhoi yn rhad mae Duw. Rhoi bywyd tragwyddol yng Nghrist Iesu ein harglwydd. Diolch I Dduw am ei air. Rwy'n ni ganu efo'n gilydd. Rhif 124. Paul yn gorffen fyna'n dweud bod Duw yn rhoi
bywyd tragwyddol yng Nghrist. Ac wrth gwrs, dyna sut mae'n rhoi popeth i ni yng Nghrist. Ni'n mynd i ganu nawr 124. Sancteiddrwydd im yw yr oen di'n am hynny yw Crist. Fy nghyfiawnder am doethineb, fy mrhynedigaeth o bob pla, fy niw i dragwyddoldeb. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu. Gan i weddio, dyn gyda, nhw'n ni droi at Dduw. O arglwydd ein Dduw, i ni diolch i ti o'r newydd. Dy bod ti yn rhoi pob bendith ysbrydol i ni yn yr arglwydd Iesu Grist, yn dy fab, yr annwylyd. Ac yn diolch fod wedi dod i'r byd yma ein mwyn ni. Wedi dod i agor ffordd, i'n hachub ni. Ond arglwydd diolch hefyd, mae fe nawr yw ein bywyd ni, fe yw ein popeth ni. Mae e'n gyfiawnder i ni ac yn ddoethineb, ond diolch hefyd fod e'n sancteiddrwydd i ni. Arglwydd i ni'n rhyfeddu wrth feddwl am hyn. I ni'n rhyfeddu wrth ddweud hyn. Ein bod ni, rai fel ni, yn gallu sefyll ger dy frondi. A gwybod ein bod ni yn saint, yn sanctaidd, wedi ein gosod ar wahân, wedi ein puro trwy waith yr arglwydd Iesu Grist. Arglwydd, mawr yw ein diolch. Ac arglwydd ni'n gofyn heno neu di derbyn ein diolchgarwch ni. Ac arglwydd ddaw wneud i'n llenwi ni, llenwan calonau ni a diolchgarwch. Falle bod ni'n gyfarwydd iawn ar pethau hyn. Falle bod ni wedi meddwl am y pethau hyn droion o'r blaen. A bod nhw wedi colli rhywbeth o'i
o'i rhyfeddod a'r thrill yna. O arglwydd, helpa ni felly. Dad, o'n i'n meddwl am y seraffiaid yna, o'n i'n darllen amdano nhw bore yma, sydd yn dy bresenoldeb di. Ac eto'n gorfod cuddio i llyged, o'n i'n diolch heno yn bod ni, yn gallu dod ato ti, a mewn un ystod yn gallu syllu arno ti ym mherson yr arglwydd Iesu Grist. A gwybod, fod wedi'n gwneud ni yn debyg iddo fe. Arglwydd, diolch i ti. Ni'n diolch i ti am yr efengil yma, y newyddion da yma. A Dad, ni'n gweddio heno dros unrhyw un sydd yma, dros unrhyw un sydd falle'n gwylio ar y we, unrhyw un sydd wedi clywed y neges yma ac wedi i wrthod hyd yma. Arglwydd trigarha. Arglwydd trwyd a air di. A wneud i siarad heno. Arglwydd a wneud i anfon dy ysbryd glân, ysbryd y gwirionedd, yr ysbryd sanctaidd i ddod ac i roi bywyd newydd. A Dad, ni'n gweddio dros bobl ein gwlad ni, yn cyflwyno'r rheini sydd falle ddim wedi clywed y pethau hyn. Arglwydd, ti wedi datguddio dy hun i bob un. Arglwydd, ni'n gwybod o edrych ar y byd o'n cwmpas ni. Ni'n gwybod o ein profiad personol o'n cydwybod a phethau felly. Ni'n gwybod fod na Dduw, mae pawb yn ddi esgus. Ond arglwydd, falle bod na bobl, ni'n gwybod fod na bobl heddi yn ein gwlad ni, a dyw'r pethau yma ddim wedi cael ei egluro iddyn nhw. Dyw Iesu Grist a ei berson a'i waith, dyw yn sefyllfa ni a'n angen ni amdano fe ddim wedi cael ei esbonio iddyn nhw. O arglwydd, a wneud i helpu dy eglwys di, helpa dy saint di, i fod yn halen ac yn oleuni, a wneud i helpu ni i chwilio am gyfleon, a wneud i ddod â dy bobl di i gysylltiad gyda y rhai sydd, a'i calonau nhw wedi paratoi i dderbyn yr had sy'n cael ei hau. Arglwydd, ni'n gwybod bod yna gymaint o dywyllwch yn ein gwlad ni, a arglwydd yn gwybod bod yna gymaint o anghenion, gymaint o dlodi. Ni'n gofyn arna ti i drigarhau, os gwedi di fod yn dda. Dad, rwy'n fath ni'n cyflwyno'n byd ni i ti. Arglwydd i ni, os ni'n onest, ni ddim yn gwybod beth sy'n mynd mlaen hanner yr amser. A ni pren yn gallu dychmygu y sefyllfa mae gymaint o bobl yn gwynebu heno. O arglwydd, trigarha. Dad, ni'n cyflwyno'n hunan i ti nawr felly. Dad yn gwybod yma heno fod yna anghenion, bod math o sefyllfaoedd gwahanol yn ein gwynebu ni ac yn pwyso arno ni. Diolch i ti heno am y cysur sydd yn dod o wybod ein bod ni yn gallu bod yn bobl arbennig i ti. Dad, clyw ein gweddi ni nawr felly. Bydd yn agos ato ni yn y munudau nesaf yma. A mynd bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o'r atodiad nesaf. Rhif 41. O'r fath newid rhyfeddol a wnaed yno fi. Daeth Iesu i'm calon i fyw. Ac ymlaen o'n i sefyll i ganu.
Wel, i ddechrau heno, fi eisiau i chi ddefnyddio'ch dychymyg chydig bach. Eisiau chi ddychmygu brenin. Mae'r brenin yma yn mynd allan o'i balas ac yn mynd am dro. Ac wrth iddo fe gerdded trwy'r wlad, mae'n gweld powlen. Mae'r powlen, wrth iddo fe edrych yn agosach, yn edrych yn gyfarwydd. A mae'n adnabod y powlen yma fel powlen oedd arfer bod ar un adeg yn y palas. Rhywsut, mae di mynd ar goll, neu falle di cael ei ddwyn a di benni lan nawr mewn cae yn llawn bwyd moch. Yn frwnt, yn ychyfu. Felly mae'r brenin yma yn mynd ac yn cynnig i'r ffarmwr, wel, gau'r bowlen yma nôl. Ac yn wir, mae'r brenin yn talu i gael y bowlen yma nôl o'r ffarmwr. Mae'n mynd â'r bowlen yma adre, a mae'n ei golchi hi. Yn yw mor frwnt yw'r bowlen fod hynny yn golygu cael ei ddwylo ei hun yn frwnt, mae'n golchi y bowlen yma ac yn angosod hi ar rhyw fath o silff, rhywle i'w arddangos, rhywle lle mae fod. Mae'n gosod y bowlen yma nôl ar wahân. Mae'r bowlen yna, y bowlen bwyd moch, nawr yn fowlen brenhinol. Darlun yw hynny, darlun ddigon gwael, i drio cyfleu rhywbeth o'r hyn ni'n mynd i glywed amdano heno. Profiad y Cristion o sancteiddhad. Dyma un elfen o sancteiddhad. Gallwn ni alw'r elfen gyntaf yma yn sancteiddhad pendant. Yn Saesneg, os ych chi eisiau definitive sanctification. Be mae'r elfen gyntaf ni'n mynd i fod yn ystyried heno yn golygu yw hyn, fod person wrth iddyn nhw ddod yn Gristion, wrth iddyn nhw roi eu ffydd nhw yn yr arglwydd Iesu Grist, wrth iddyn nhw gael eu huno gyda fe, hynny wrth iddyn nhw gael eu hachub, mae'r person yna yn dod yn sanctaidd. Mae'n sancteiddhad pendant, yn sancteiddhad syth, bin. Na falle bydd hynny'n swnio'n od i ambell un heno. Achos ni'n dueddol o feddwl am y peth fel hyn yn dini, os ni'n onest, ni'n dueddol o feddwl mae cyfiawnhad yw'r digwyddiad unwaith ac am byth pan ni'n dod yn Gristion. Cyfiawnhad, cael ein cyhoeddi yn ddi-eog ac yn gyfiawn gerbron Duw. Dyna sy'n digwydd pan ni'n dod yn Gristion yn syth. Ac yna fod sancteiddhad yn broses, yn rhywbeth sydd yn digwydd dros amser, yn digwydd yn gynyddol. Nawr, mae hynny yn wir, okay? A nawn ni glywed fwy am hynny wythnos nesaf. Mae hynny yn elfen arall o'n sancteiddhad. Okay? Ond mae yna fwy i sancteiddhad na hynny. Achos ar yr un pryd, mae'n iawn i ddweud fod ein sancteiddhad ni yn rhywbeth unwaith ac am byth hefyd. Os rhaid roi fel hyn, cyfiawnhad yw cael ein rhyddhau o euogrwydd pechod a derbyn statws newydd. Ond sancteiddhad pendant, yr agwedd o sancteiddhad ni'n meddwl am heno, yw cael ein rhyddhau o arglwyddiaeth pechod a derbyn bywyd newydd. Okay, na wedyn na to, mae'n lot i gymryd mewn. Os mae cyfiawnhad yw cael ein rhyddhau o euogrwydd pechod a derbyn statws newydd, sancteiddhad pendant yw cael ein rhyddhau o arglwyddiaeth pechod a derbyn bywyd newydd. Nawr, os yw hwnna'n
ormod i gymryd i fewn i gyd ar unwaith, peidiwch poeni, achos be ni'n mynd i fod yn treulio amser yn gwneud gweddill y bregeth yw deall hynny chydig bach yn well. Ond y pwynt yw hyn, right? Fel na ni weld wythnos nesaf, bod ni yn cael ein sancteiddio yn gynyddol, ac un diwrnod bydd y gwaith yna o sancteiddio yn dod i'w gyflawniad, mae'n wir i ddweud heno, os ych chi'n Gristion, rwy ti yn sanct. Rwy ti wedi dy osod ar wahân. Rwy ti yn barod yn byr. Dyna pam y Paul yn gallu cyfeirio yn ei lythyrau at eglwysi fel y saint. Dyna pam y Paul yn gallu ysgrifennu at yr eglwys yng Nghorynth, chi'n cofio nhw, nathon ni edrych arnyn nhw ddim mor hir a hynny nhw, eglwys llawn problemau, cymaint o le i dyfu, ac eto mae'n dechrau ei lythyr at y rhai a sancteiddiwyd yng Nghrist Iesu. Ac sydd trwy alwad Duw yn saint. Ynghyd â phawb ym mhob man sy'n galw ar enw ein harglwydd Iesu Grist. Felly gadewch i ni feddwl chydig bach yn fwy manwl. A ni'n gorfod dechrau yn dyn i fan hyn trwy ystyried ein sefyllfa ni. A'n sefyllfa ni yw ein bod ni'n bobl aflan. Okay? Pobl aflan. Fan hyn, os chi ddim gyda ni bore yma, ni'n pigo lan lle wnaethon ni orffen mewn ffordd. Bore yma, ni'n edrych ar profiad Eseia o Dduw, a geiriau Eseia oedd hyn, gwai fi. Yng ngoleuni sancteiddrwydd Duw, y peth cyntaf oedd ein ymwybodol ohono fe oedd ei aflendid. Okay? Dyna yw yr gwrthwyneb i sancteiddrwydd. Right? Y gwrthwyneb i gyfiawnder yw euogrwydd. Y gwrthwyneb i sancteiddrwydd yw aflendid, brynt ni. A mae Paul yn atgoffa Rhufeiniaid, mae dyna oedd ein sefyllfa ni a'i sefyllfa nhw ar un adeg. Nawr, mae'n defnyddio iaith chydig yn wahanol i ddisgrifio'r peth, ond yr un sefyllfa mae'n disgrifio. Mae'n sôn yn dydy, na i ddim darllen trwyddo fe eto, ewch nôl os ych chi eisiau, mae'n sôn am yr hen ddynoliaeth. Hynny yw, yr hen ddynoliaeth hynny sydd yn gysylltiedig gyda adda a'r cwymp i bechod. Yna mae'n sôn am y corff pechadurus. Hynny yw, ni'n byw yn y corff yma sydd yn syrthio i bechod a sydd ddim yn byw yn debyg i Dduw a ddim yn byw mewn ffordd pur. Mae'n mynd mlaen i sôn am y ffaith ein bod ni ar un adeg yn gaeth i bechod. Hynny yw, dyma yw ein natur ni. I ni'n gaeth. I ni'n dewis pechu, ond ar un pryd ni'n methu helpu ein hunan. Ac yna mae'n sôn am y ffaith ein bod ni dan deyrnasiad ac arglwyddiaeth marwolaeth a phechod. Dyna'n sefyllfa ni. I ni'n byw yn y tywyllwch, fel wedys i yn gynt, pan o'n ni'n canu'r emyn yna, mae'n enna ni'n gaeth. Dan orthrwm pechod yn y tywyllwch. Nawr, fi'n ymwybodol fod hyn yn ddisgrifiad dychrynllyd. Ac i rai pobl, a falle rai yma heno, bydd e'n gwneud chi'n anghyfforddus. Ni ddim yn hoffi clywed y pethau yma weithiau. Y trafferth yw, os ni'n onest, mae'n wir, nag yw e? A weithiau, ni'n gorfod gwynebu y gwirionedd poenus, yn dyn ni. Fi'n cofio rai, blynyddoedd mawr yn ôl erbyn hyn, o'n ni ar wersyll. Nid gwersyll Cristnogol oedd e, so chi ddim yn nabod y bobl oedd ar y gwersyll yma, okay.
Ond gwersyll oedd e i bobl ifanc, pobl yn ei harddegau. Pobl ifanc oedd yn y broses yna o newid o fod yn blant i fod yn oedolion. Mae'n broses cymleth, os chi wedi bod trwyddo fe. Ac wrth gwrs, un o'r pethau sy'n digwydd yn yr cyfnod yna, pan ych chi'n dechrau tyfu lan a dod yn oedolyn, yw chi'n dechrau chwysu mwy. Mae yna flew yn dechrau tyfu mewn manedoedd dim blew o'r blaen. Ac os chi ddim yn ofalus, chi'n dechrau drwy. Okay? A mae'n gallu bod yn wir am unrhyw un, ond fi credu bod bechgyn yn dueddol o fod yn fwy. Mewn perygl fan hynna, dweud hynny fel un oedd yn fachgen ar un adeg. Dyw bechgyn ifanc yn ei arddegau ddim wastad yn gweld bod nhw angen cael cawod. Yn arbennig pan maen nhw ffwrdd o adre ar ryw wersyll i ffwrdd o mam a dad i'w atgoffa nhw, dyn nhw ddim yn meddwl am y pethau yma. A chi'n gwybod be, yn y gwersyll yna, wrth i'r dyddiau mynd ymlaen, a fi ddim yn dweud hwn mewn ffordd cas, ond oedd un neu ddau o'r boes yna yn drewi. Okay? Na'r unig peth, na'r unig ffordd gallwch chi ddisgrifio fe, ond nhw'n drewi. A nath e gyrraedd pwynt, lle oedd rhaid i rywun dweud hynny wrthyn nhw. A ddim mewn ffordd cas, nid mewn ffordd creulon, nid mwyn ceisio brifo'u teimladau nhw. Ond achos dyna oedd y gwir. Ac oedd angen iddyn nhw sylweddoli hynny. Oedd e'n broblem ac oedd angen iddyn nhw wneud rhywbeth am y peth. Nawr, oedd y sgwrs yna'n un poenus? Wel oedd. Ond o'n nhw angen clywed e. Mae'r un peth yn wir fan hyn, chi'n gweld. Hynny yw, ni ddim yn sôn am pethau ysgafn ffwrdd â hi fan hyn. Ni'n sôn am pethau difrifol. Mae hynny'n amlwg wrth i ni gyrraedd diwedd y bennod. Mae Paul yn dweud yn blwmp ac yn blaen, mae pechod yn talu cyflog sef marwolaeth. Hynny dyw gair Duw ddim yn sôn am bechod jyst mwyn brifo'n teimladau ni. Dyw'r Beibl ddim yn sôn amdano ni fel pobl brwnt neu aflan mwyn wneud i ni deimlo'n wael ac yn rhoi ni lawr fel petai. Nid yna'r pwynt. Mae'n dweud achos fod e'n wir ac achos fod angen delio gyda'r sefyllfa, achos os dim byd yn newid. Os i ni'n parhau fel ydyn ni ar hyd y llwybr ni'n cerdded lawr ar hyn o bryd, be sydd yn disgwyl amdano ni ar ddiwedd y daith, marwolaeth. Mae pechod yn talu cyflog sef marwolaeth. Felly dyna yw ein sefyllfa naturiol ni. Ond mae'n amlwg fod yna rhywbeth wedi digwydd yn does. Mae'n amlwg fod yna rhywbeth wedi newid. Nawr, be sydd wedi digwydd? Wel, yn gyntaf, mae Crist wedi dod. Mae Crist wedi camu i fewn. A felly dyma'r ail beth fi eisiau tynnu allan o'n testyn ni heno, yr aberth sanctaidd. I ni'n bobl aflan, ond mae yna aberth sanctaidd wedi cael ei offrymu drosto ni. Nawr, wrth gwrs, ni di neidio mewn heno ym mhenod 6 o lythyr Paul at y Rhufeiniaid. Mae Paul yn barod wedi bod yn siarad am Grist a'i aberth. A wrth gwrs, oedd y Rhufeiniaid yn gwybod llawer o bethau eraill hefyd. A felly, just i ni nawr, pwy yw Crist? Pwy yw'r un yma? Y Crist Iesu yma. Mae Paul yn sôn amdano fe. Wel, wrth gwrs, fe yw y Duw ddyn. Fe yw yr un nath Eseia i weld ym mhenod 6 o'i lyfr e. Yn awr wedi dod yn gnawd. Pwy yw Crist Iesu? Wel, fe yw y datrysiad i'n problem fawr ni. Mewn ffordd, Iesu yw'r gwrthwyneb i'r sefyllfa rydyn ni ynddo. Hynny yw, ni'n perthyn i'r hen ddynoliaeth, ond mae e wedi dod fel dynoliaeth newydd.
I ni efo corff pechadurus, ond mae e wedi dod mewn corff di-bechod. I ni yn gaeth i bechod ac anghyfiawnder, ond mae e wedi dod fel un oedd yn hollol ifydd, hollol gaeth i gyfiawnder. I ni wedi bod yn byw yn bywyd yn ei dan deyrnasiad, pechod, a marwolaeth, a Satan, a mae e wedi dod. Yr un sanctaidd. Yr un perffaith. Yr un, a'r unig un sydd erioed wedi byw a wedi gwneud popeth o ddi angen mwyn derbyn bywyd tragwyddol. Dyna pwy yw Iesu Grist. Pan ni'n darllen amdano fe yn yr Efengylau, mae ei ogoniant e wedi guddio. Mewn ffordd mae sancteiddrwydd yr sancteiddrwydd disgled yna, ni'n meddwl amdano bore yma, mae wedi guddio, ac eto, ar hyd i fywyd, oedd yr arglwydd Iesu Grist yn sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. Pob gair allan o'i geg. Pob un peth aeth trwy ei feddwl e. Pob peth nath e gyda'i ddwylo, pob cam o'r ffordd, popeth amdano fe yn gwbl sanctaidd. Mae'n adegau ond oes lle mae'r llen fel petai'n cael ei symud, yn cael ei dynnu i ffwrdd, a mae pobl yn gweld rhywbeth o'i sancteiddrwydd, a beth sy'n digwydd, maen nhw'n cael ei llorio. Ond mae hwn wedi dod, Crist, Iesu wedi dod, a be mae di'n wneud? Wel eto, na i ddim darllen trwy yr adran, achos mae'n adran hir, ond fi'n gobeithio nath chi weld be mae di'n wneud. Mae di marw. Mae di cael ei groeshoelio yn adnod 6. Mae di cael ei ladd. Mae di cael ei gladdu. Mae'r un sanctaidd yma oedd yn heiddi dim byd ond bywyd tragwyddol. Mae'n rhoi ei fywyd lawr yn aberth yn ein lle ni. Dyna sydd wedi newid pethau, ynddo fe? Heb Grist byddwn ni ar goll. Heb Grist byddwn ni'n parhau yn feirw yn ein camweddau a'n pechodau. Ond mae e wedi dod a roi ei fywyd sanctaidd yn ein lle ni, ac yn yr un weithred mae wedi cymryd ein aflendid ni arno fe. Fel yr hanes yna, yr stori yna ddylswn ni weid, The Prince and the Pauper. Mae'r tywysog a'r tlotyn, maen nhw'n cyfnewid lle yn dyn nhw. Y tywysog yn tynnu ei wisgoedd brenhinol ac yn cymryd y bratiau bydron amdano fe. Dyna mae Crist wedi wneud. Mae'r sanctaidd wedi dioddau a marw, a wedi cymryd ein aflendid a'n brynt ni i gyd arno fe, pam? Wel, mwyn ein gosod ni yn rhydd, a'n gwneud ni yn bobl sanctaidd. A fan hyn ni'n dod i'n pwynt ola felly. Pobl sanctaidd. O beth yw canlyniad hyn? Beth sydd wedi digwydd nawr i'r rai sydd â'i ffydd nhw yng Nghrist? Wel, ni nawr wedi marw i bechod. Adnod 3. A ydych chi ddeall fod pawb ohonom a fedyddiwyd i Grist Iesu wedi ein bedyddio yw farwolaeth. Trwy'r bedydd hwn i farwolaeth fe'n claddwyd gydag ef. Fel megis y cyfodwyd Crist oddi wrth y meirw mewn amlygiad o ogoniant y tad, y byddai i ninnau gael byw ar wastad bywyd newydd. Nawr eto, allan ni ddarllen yr adran i gyd eto, ond be mae Paul yn dweud yw hyn. Rydyn ni nawr, trwy ffydd, yn un gyda Christ wedi marw i bechod. Rydyn ni nawr, yn un gyda Christ trwy ffydd, wedi ein claddu.
Rwy ni nawr yn un gyda Christ trwy ffydd wedi atgyfodi I fywyd newydd, a felly mae'r hen wedi mynd. Mae'r aflan wedi mynd. Unwaith ac am byth. Rydyn ni yn greadigaeth newydd ynddo fe. Rydyn ni'n perthyn nawr i'r ddynoliaeth newydd ynddo fe. Rydyn ni nawr yn saint. Ni wedi cael ein symud o deyrnas y tywyllwch I deyrnas y goleuni. Ni wedi cael ein symud o farwolaeth I fywyd. Ni wedi cael ein symud o fod yn aflan I fod yn lan. Ni wedi cael ein symud o fod yn gaeth I bechod I fod yn geithion I ddew ac I gyfiawnder. A mae hynny'n newid popeth. Mae'r cysylltiad, chi'n gweld, na'r pwynt mae Paul yn gwneud, mae'r cysylltiad yna rhwng yr hen, rhwng o fi a'r hen natur, rhwng o fi a phechod, rhwng o fi a'r tywyllwch, rhwng o fi ag aflendid, mae'r cysylltiad yna wedi cael ei thorri. Na rannu stori bach embarrassing, dych chi. O'n i'n torri perth yn ffrant ein tŷ ni y diwrnod o'r blaen. O'n i'n defnyddio un o'r hedge trimmers yna. A bob tro fi'n defnyddio'r hedge trimmers, fi'n dweud wrth yn hun, bydd yn ofalus. Okay? Bydd yn ofalus. Pam? Wel, dau reswm. Gyntaf gyd, sa eisiau colli bys neu rhywbeth fel yna. Okay? Bydd hwnna ddim yn byth da. Ond hefyd, achos mae'r hedge trimmer sydd dynnu, oedd yn roedd Caerdydd gan rhywun yma, maen nhw'n rhaid trydanol. Hynny, maen nhw weiren yn mynd o'r hedge trimmer i'r socket I gael pwer. Os sa'n gwybod beth ddigwyddodd y tro yma, o'n i'n breuddwydio meddwl di crwydro I rwle ac yn sydyn iawn, bod fi'n dal yn gwasgu'r botymau cywir, dim byd. O, odd. Be sy'n bod fan hyn? Wel, chi'n gwybod beth oedd yn bod fan hyn. Mi'n edrych lawr, mae'r weir di torri. Ond i di mynd trwyddo fe. A felly, oedd dim ots mewn ffordd, faint o'n i'n gwasgu'r botymau yna mwyach, oedd y cysylltiad wedi thorri. Oedd yr hedge trim yna ddim yn mynd I fod yn trimo dim mwy o hedges y diwrnod yna. Nawr, fi'n gobeithio gallu trwsio'r peiriant. Fi'n gobeithio gallu ail gysylltu'r peth, ond dyw hynny fyth yn gallu digwydd i'r Cristion. Dyw e fyth yn gallu digwydd i'r Cristion. Mae Paul yn dweud hynny. Yn dydy, adnod 9. Neu na'n gwybod na fydd Crist sydd wedi ei gyfodi oddi wrth y meirw yn marw mwyach. Collodd marwolaeth ei arglwyddiaeth a felly mae wedi colli arglwyddiaeth arno ni am beth. Os dim troi nôl i'r Cristion, dim byd gallu newid y ffaith ein bod ni yn saint, achos does dim byd yn gallu tynnu'r arglwydd Iesu oddi ar ei orsedd e. Nawr mae'n y fwy i'w ddweud am sancteiddhad. Os dyw ein mynd wythnos nesaf ar wythnos wedyn, byddwn ni'n gweld hynny. Ond ar lefel sylfaenol, lle ni'n dechrau fan hyn? Os wyt ti'n Gristion, rwy ti yng Nghrist. Pwy yw'r arglwydd Iesu Grist? Fe yw y sanct. Ac felly, os wyt ti yng Nghrist, rwy ti yn saint. Os wyt ti yn Gristion, mae'r cysylltiad yna gyda phechod wedi ei thorri. Dwy ti ddim mwyach yn byw dan teyrnasiad ac arglwyddiaeth Satan a phechod a'r tywyllwch. Mae gen ti fywyd tragwyddol yn barod
A ti di dechrau ar y bywyd yna nawr. Dyna pwy wyt ti. Dyna pwy wyt ti. A mae popeth arall, popeth nhw'n ei weld nawr wythnos nesaf yn llifo allan o hyn. Sancteiddhad yw byw allan y ffaith ein bod ni yn barod yn saint. Os nag ych chi'n Gristion heno, dyna sy'n cael ei gynnig i chi. Gewch chi fynd o fod yn aflan, o fod yn farw, o fod ar goll, i fod yn drysor gwerthfawr yn nwylo Duw. Ac i ni sydd yn credu, mae'n rhaid i ni weld hyn, dyma pwy i chi. Sdim byd gallu newid hynny. Sdim byd gallu newid hynny. Ond felly, mae eisiau ni fyw fel hynny. Dydy byw mewn pechod ddim yn opsiwn mwyach. Mae Paul dwywaith fan hyn yn ymateb i'r fath yna o syniad yn gweud ddim ar unrhyw gyfrif. No way! Dyw byw fel y byd ddim yn opsiwn mwyach. Dyw roi fewn i bechod ddim yn anorfod. Dyw e ddim yn inevitable. Right? Peidiwch meddwl, right, sa'i gallu helpu e. Sa'i gallu helpu ond roi fewn i demtasiwn. Na, ti'n sant. Ti wedi cael dechrau newydd sbon. Bywyd tragwyddol. A'r bywyd yna'n dechrau nawr. Diolch i Dduw. Amen. Amen. Gamnwn ni. Bryd 59 yn yr atodiad. Yng Nghrist ei hun mae'n ngobaith i. Ef yw fy hael, fy nerth, fy nghân. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu, dyn gydydd.
Arglwydd, diolch i ti unwaith eto am cwbl i ni wedi glywed heddiw, a ni'n gofyn i ni bwyso'r pethau yma ar ein calonau a'n meddyliau ni. Byddwn ni ddim yn mynd o yma ac yn anghofio'r pethau hyn, ond yn hytrach yn ei trysori nhw. Ac Arglwydd yn cael ein trawsnewid ganddyn nhw. Ac yn awr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda phob un ohono ni, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.